Takk og diskurinn, höfundur Hjalti Bjarnason. Takk og diskurinn, þegar ég kettir norðan menning, öllur útgafa 2010 og svo ESB númer. Hjalti, vettur 1982, kælir sig með ís. Hjalti samti taksögnar og tegnaði myndirnar á árunum 1975-79 þá 5-10 ára. Diskurinn var í stundinu okkar 8. januar 1978. Hér er tak á stjórnunu sinni. Hann sér einhverja þóku uppi í loftinu úti við sjóndeldar ring. Hvað getur þetta nú verið, hugsa hann. Þetta óskýra fyrirbæri snýst eða þyrtlar einhverju í kringum sig. Takk fær að fara inn í ölluga stjörnu kíkinans pappasins til að skoða þokuna. Þokann skýrist smátt og smátt. Takk sér að þetta er fljúandi diskur. Diskurinn nálgast, svo lendir diskurinn og út koma marsbúar. Takk spyr, hvað viljið þið góðu gestir? Og marsbúarni svara, marsbúar. Takk nær í orðabók, en hann finnur ekki neinstadar orðin sem þeir segja. Hér eru miklir tungumála örðugleikar í gangi og orðabókinn gerir ekkert gagn. Takk fleigir bara þessari orðabóki ána. Orðabókinn er með tríu kápu svo að hún flýtur. Og sem betur fyrr er allt skrifað í henni með vassheldu bleki. Takk fyrr nú til orðageimverunar og byggður hana að koma að hjálpa sér. Orðageimveran kemur með miklu starru orðabokk. Þeir skilja loks að marsbúarnir ætla aðeins að skoða þennan stað. Takk sínir þeim stjörnu kíkjennans pappasins. Það þykir þeim mjög skemmtilegt. Þeir geta séð alla leið heim til sín. Takk sínir þeim líka ána. Þeir fara fram á huldu. Þar sem áinn hefur grafið undan bakkanum. Marsbúarnir eru ofsað hungir og annar þeirra pompar nýður. Takk ætlar að reyna toga hann upp. En marsbúar eru svo þungir. Að takk dettur einnig ofan í. Páfagaukur liftigeimverunar sér þá í áni. Hann kraftar öllu sem hann sér og heyrir í liftigeimveruna. Geimpáfagaukurinn fer heim og segir við liftigeimveruna. Geimverur í ánni, geimverur í ánni, gott á þær, gott á þær. Liftegeimveran fer til að náðum upp. Og það tekst. En Páfogaukurinn dætt nú sjálfur í ána. Liftegeimveran segir, fuggli í ánni, fuggli í ánni, gott á hann, gott á hann. Páfagaukurinn kemur upp á bakkan, renn, blöytur og hristir sig ógurlega. Guðsur standa í allar áttir. Þá sér liftigeimurinn að þarna er hægt að fá ókeipis OK styrtu og setur upp skildi. Ókeipis OK styrta. En geimgaukurinn vil ekki fara aftur í ána. Hann gerir sig ofsaðlega þungan og feitan því hann er galdrafugl. Hann er stríðin galdrafugl. Hann gerir sig svo þungan að ekki einu sinni lifti getur ítt honum úti. Þá reynir lifti gemveran það brað að gappa fuglin úti með því að gefa honum móla sem lifti fleiri ána. Þá mun páfagöggurinn minn koma blöydur uppur og hrista sig, hugsaður lífti. Geim páfagöggurinn flýgur á eftir mólannum og ætlar að grípa hann í loftinu með gokkinum. En það tekst ekki. Svo hann stingur sér í ána á eftir mólannum, hvergi bángin. En Páfagaukurinn finnur ekki mólan. En finnur orðabókina sem tak fleiði. Hann ætlar að fara að geta hana. Ekki, ekki, kallar lifti geymveran. Þetta er orðabók. Geymgaukurinn fær nú eina smelna hugdettu. Hann ákveður nú að gera sig pínu lítinn svona á stærð við flögu og stelast um borð í gameskip marsbúana. Gerast laumufarþegi til mars. Hann lakkar til að sjá svipin á marsbúanum þegar hann gerir sig stóran á ný og flýgur út úr diskinum á mars. Kanski verða allir svona. Ímyndar stríðinu fugglinn sér. Takk gefur marsbúunum blöytu orðabókina sína. Allavega sínis horn af takkstjörnu ár vatni með. Hugsaður marsbúin sem tekur við göfinni. Þeir þakka fyrir sig hverja þú fara í diskinn sinn. Þeir vita auðvitað ekki af laumufarþegunum sem er í mýflugumind í felum í diskinnum og hugsa Goldrótur geimgaukur á mars geimgaukur á mars gott á þá, gott á þá og marsbúarni fljúa burt frá stjórnunni hans dags. Sjáumst Því að það ekki séum að hanta bortnum.